Apel sini uwing. Om apel sira. Déwa Ratu Agung. Oh, adi rasa paida kami déwék. Oh, jagat kadi mangkin tumilah. Ida dané titiang iriki. Yén sampun ajak kayadya. Tan ngitung tengai, tan ngitung semeng, sing ngitung teges, sing ngitung. Yén sampun ajak kayadya, wih. Kalau ini, mau kan wih semengan kayadya. Uli peteng ka semeng, uli semeng ka petengan, mau kan. Yén suba ajak ngayah kayadya. Sing kéngkén. Jangan jani séda ini. Uli mara bangunin, ah, jani kemos. Medeneng. Kayadya. Yén suba kayadya. Jangan dikhawatirkan lagi, lagi. Biar mujang, biar medeneng, sing kéngkén. Napi mawinan kadi asapunika pamargin iraga mayadnya? Dasar iraga mayadnya, dan wénten kios. Madasar ban sané kabaos srada. Napi punika srada? Napi sané wasta srada? Tan ja wénten kios srada punika tuah keyakinan. Iraga yakin tadi. Yén sira, yén sira iraga patut yakin. Tan ja wénten kios ring linggih Ida Sang Hyang Parama. Percaya tekén anu madan Ida Sang Hyang. Yosné punika percaya tekén anu madan atma. Percaya tekén anu madan karma. Yakin tekén anu madan. Nika sané patut kabar kamu. Mengah ring kayu, tegep ring kayu. Dasar pertama iraga mayadnya tuah srada. Srada punika patut keyakinan. Yén tan yakin, yén tan wénten Ida Sang Hyang Widhi, ada yang tahu, ya tahu deh kita. Bapak nanti ampun 100% yakin deh. Oh, sami kabaos ya. Iya, sing yakin, sangkan yakin iraga yakin iraga kan. Oh, kan sané baos, kalau kalau yakin iraga. Oh. Pertama yakin, sampun yakin, tulus ikhlas. Kan sampun tulus ikhlas. Ikhlas karya. Ini ragu-ragu yakin. Yang yakin Bapak Kumis kan 100% sampun ikhlas karya. Iya, sampun ikhlas. Sastra. Srada yakin, laskarya, tulus ikhlas, dasar. Kadi polah malih pinandang yadnya, kadi sami sampun ada sastra. Paksida raga kusuk kadi wasta yadnya. Kautaman yadnya né sarata. Kaulah aluh-aluh. Pamekasan mangkin. Wénten titiang iriki. Ngiring. Ida. Ngiring linggih Ida segera sampai. Ida sané mapesengan Sri Aji Dalem. Ida pinaka tedung jagat. Oh, sampun. Sané mangkin ayak bakti atur-atur semeton sami. Inggih, Bapak Kali. Kelihatan banyak aja. Bapak-bapaknya ganteng-ganteng. Ibu-ibunya cantik-cantik. Cantik-cantik. Apalagi yang ini. Yang ini. Oh, sudah. Lantar punika mesrana Sekar Putih. Elang Petayur Panca Lima. Mangga durus, Mas. Iya. Kemudian main dengan kawan kau, banyak nak berjalan gitu. Sing nyak cang ngigel ditu. Adi kéto. Lingsir-lingsir kena jauh mungkin. Nah, ini cang ngigel kan sebenarnya. Ini kita mau kemari, kemari. Kok mari, main, ini apa ngoreng main. Kemari, kemari. Kok mari? Ayo, coba. Oh, ada kita. Mangkin mesrana Dek Wangi utawi Sekar Jangkep. Elang Petayur Ida Betara Betari sané atur putra wali rana mangkin. Bajang Jangkep. Mangga durus, Mas. Papan ditu nak muspa. Nak muspa. Paling sing rusak konsentrasi nak muspa. Masih rusak. Ah. Sing dadi raga rusak konsentrasi nak muspa. Sing dadi.